Gaˇ ve mehˍ hpaˇ ngaˬ ce. Ngaˬ gaˇ ve pa leh ngaˬ. Iˉ shehˆ chaw te chehˇ yaˇ chehˇ yaˇ. Chi hk'e te chehˇ la ngaˬ. A yiˍ hk'e leh, heh piˍ lo ce, heh piˍ lo te chehˇ lo leh, a chehˇ pehˍ tuˬ maˬ law. Chi ma teˇ chi hpaˇ chehˇ maˬ suhˉ tcuh k'o. A miˇ nyi hkawˇ yaˇ e. A miˇ nyi hkawˇ la tcuh. A ceh maˬ cawˇ tehꞈ sehˉ ve shiˍ mawˇ ve hawˉ hawˉ a te awˬ htaˇ g'awˇ piˍ a tcuh kaꞈ. Teˇ hpaˍ nawˬ k'oˆ ma te g'a heh naˍ. Ngaˬ kaꞈ k'oˆ meh leh, teˇ g'aˇ na maˇ g'a teˇ htaˇ te le. Kaꞈ piˇ. Hpaˇ ceh g'a henˇ g'a k'awehꞈ ve lo ngaˬ liˇ. A ceh g'a henˇ g'a k'awehꞈ ve lo law. A yiˇ awˬ htaˇ, hkawˇ lehˬ, awˬ shuˍ chi laˬ e. A yiˍ laˇ k'awꞈ le maˇ caˇ ve chi teˇ yanˇ, chehˇ laˬ chehˇ laˬ. Maˇ mvuh g'a ceh mvuh yaˇ. Ngaˬ awˬ ma heˆ ceh yawˇ na heˆ hk'aˬ yaˇ tawˇ ve maˬ suhˉ taˇ tuˬ keh chi hk'aˇ tawˍ leh te mehˍ piˇ yoˬ. Ngaˬ cuˬ shaw te piˇ leh tawˇ leh na, g'aˇ miˬ yuˬ huˉ ngaˬ ma huˉ maˇ dawˇ pehˍ awˬ pawˆ heh gawˬ hpawˇ leh, hk'e te te lu chaˉ hk'a leh awˬ hkuˇ neh pehˍ mawˬ hkeh sehˉ toˉ kiˬ la gaˇ ve la mawˬ hkeh bawˇ tsuhˇ hk'a leh, Cawˇ yaˇ maˇ ceuˬ taˍ te a ve. Cawˇ jaˇ sheˍ hpaˇ-oˬ. Cawˇ jaˇ sheˍ hpaˇ ca chehˇ leh. Pawˇ ceh lo teˇ hk'a la. Chi ve teˇ yanˇ hk'aˇ meh k'awꞈ k'awꞈ te mehˉ tehꞈ naˍ, luˬ chaw awˬ chi awˬ teˇ chi yaˇ ve awˬ na tehˇ la leh, 1 hour leh maˇ piˇ ve extra charge to a ve hk'e laˇ kiˬ shiˍ cuˇ ve cuˇ g'aw e. Nawˬ te yaˇ kiˬ. Ngaˬ nyi nyi a. Luˬ na tehˇ la leh luˬ hkeh piˇ kiˬ heh te heh a. Hk'e te yawˇ awˬ dawˇ na leh chi ma hk'e te te chu yaˇ kiˬ hk'a hk'oˆ meh leh te heh heh jaˇ ve a naˍ e. This guy. No, turn the wheel when you're driving. Turn it when you're driving. Yeah, see? Now keep going. Turn it the other way. You know how to drive. Baˆ kaꞈ kiˬ g'a ca yuˬ ve maˬ chi teˇ yanˇ. Step on the gas. Slowly, slowly, slowly. Okay, turn, turn, turn that way. Go. Yeah, yeah, yeah. Don't worry, just press it, press it. Hey, you made it. There. You made it. See? Chehˇ chehˇ cawˇ yaˬ hpaˇ chehˇ chehˇ la te la. Chi ve, chi ve hpaˇ chi naˬ cuˬ lo duˇ taˉ piˇ leh naˬ cuˬ lo a jiˆ uiˍ teˇ hpaˍ mawˬ nehˬ hawˬ uiˍ shawˍ kiˬ taˉ leh a jiˆ mawˬ pehˇ ve hpaˇ nawˬ taꞈ suhˍ taˆ te tuˬ te la. Cuˬ at least wa ehˉ kuiˬ htaˇ awˬ ve law. Wa ehˉ kuiˬ htaˇ duˇ tuˬ te. Paˍ faꞈ ve, htawˇ lo sawˉ sheh ve yuˬ kiˬ laˬ awˬ pa awˬ leh, awˬ loˍ ceh chi ve kiˬ laˬ maˇ hpaw e naˍ maˇ hpaw e naˍ maˇ, caˇ chehˇ ve ngaˬ dawˇ maˇ hpaw g'a. Paˍ faˍ yuˬ kiˬ laˬ ce shaˍ awˬ leh, paˍ faˍ nawˬ awˬ leh yuˬ kiˬ laˬ. Ngaˬ maˇ cawˬ yaꞈ laˇ. Ngaˬ nehˬ yawˇ hk'aˇ k'oˆ meh ve cawˬ yaˇ nehˬ te. Mvuhˇ hkuˇ htawˇ peꞈ haw suhˍ shiˉ g'a cawˬ ve la cawˬ. Hk'e te tcuhˍ hpawˇ suhˍ shiˉ nawˬ hpawˇ hk'aw shiˉ hpaˇ leh la. Hk'e te ngaˬ mawˬ yuˬ hk'a leh awˬ tawn shiˍ mawˇ hk'a te hkawˇ leh te ce. Teˇ hpaˍ nawˬ ve ce, kanˉ maˇ te caˇ leh tcuhˍ chehˇ laˬ hteˇ teˇ giˇ cawˇ tuˬ hpaˇ-oˬ. Eˬ kaꞈ. Yawˇ g'a yeˇ ma mehˍ kuˬ k'oˆ ve. Yaˇ kaꞈ ka hto mawˇ ve ce teˇ, awˬ maˬ caˇ nawˬ te a, awˬ lawn hk'e law ce teˇ. Naˬ hkeh, naˬ hkeh, te teˇ naˬ hkeh, te teˇ naˬ hkeh. Chi hk'a hk'a cawˬ te teˇ a te a, ve a htoˇ naˬ geh leh chi hk'ai ve. Chi hk'e geh gaˇ k'o, mawˬ u miˇ hk'aw hk'awˇ duˬ geh yaw maˬ hpawˇ lo. Duˬ geh yaw. Chi maˬ hk'awˇ te leh, hk'e te maˬ chi mawˇ hk'awˇ ve. Hk'e te shiˍ mawˇ te hkawˇ te. Shiˍ mawˇ te hkawˇ ve te shaˍ te. A mawˬ hpaˉ hk'a leh mawˬ te a tcuhˍ ve, oˇ ve suˉ laˇ. Paˍ hawˉ nawˬ ve g'aˇ ne a, nawˬ ve hu ve g'aˇ ne k'o. Te leh suˉ laˇ la te te. Don't put your finger in there. Yawˇ tawˇ cawˇ jaˇ mehˍ, baby Leo. Baby Leo tawˇ cawˇ jaˇ law. Just make this one your breeding. Oˇ ve material maˇ cawˬ mawˬ te tuˬ. Hk'e te nawˇ chi cawˬ ve suhˉ cehˇ hawˉ nawˇ uˍ hku a le a tehꞈ dawˇ a la. Which one is your favorite? Hk'aˬ lo gaˇ naˍ maˇ shiˍ ve. Ka taˇ kaˇ yaˇ heˆ mehˍ mvuhˇ miˬ. Ka taˇ kaˇ yaˇ heˆ mehˍ mvuhˇ miˬ yaˇ leh cuˬ lo gaˇ ve mehˍ. Gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ heˆ ve hpawˇ leh taˇ lo ca giˇ a te mvuhˇ miˬ yaˇ leh. Mvuhˇ miˬ yaˇ leh lawˇ mvuhˇ miˬ lo gaˇ ve. Dawˇ heˆ law. Eˬ, chaw ngaˬ miˬ hpaˇ-oˬ, g'a heˍ caˇ tuˬ naˬ shaw leh paw tuˬ leh, a miˬ ha miˬ hk'e ka maˇ daꞈ ve, 10:30 shaw yaꞈ shaw 3:30 gaˇ nawˇ yeˬ kehˬ ve la. Eˬ, ngaˬ mvuhˇ hk'e tawꞈ kaꞈ tcuh g'a ve. G'a heˍ caˇ ce, g'a heˍ ce, g'a heˍ leh g'a kuˬ hkawˇ caˇ ce mehˍ, a pa ma. A shu hk'a caˇ g'awˇ taꞈ k'aˉ chehˇ mehˍ ve. Hk'e nyi la liˇ lehˬ heˆ la la, nyi leh k'o nawˬ dawˇ maˇ lo la. Mvuhˇ ze la piˇ chi hk'e la maˇ cha cha cha, mvuhˇ hk'aw shu shu la lo. G'a nyi ma nyi a dawˇ hehˇ ve. Hk'a caˇ gaˇ la htaˇ mehˍ ve. Hk'a caˇ gaˇ la htaˇ mehˍ. Hk'aˬ na yaˇ pu baˆ mi ca ce ve mi laˇ ve hk'e a caˇ la. Teˇ htawˇ neˇ g'a caˇ ceh. Mehˍ maˇ oˇ nawˬ tcuhˉ haˍ ve a ngaˬ g'a tcuhˉ chehˇ. Hk'e k'o k'oˆ taˇ paw leh a shaw g'a dawˇ chehˇ a ce. Teˇ g'aˇ leh caˇ ha ce mehˍ. Teˇ pehˇ a hk'e teˇ pehˇ na kiˬ a teˇ pehˇ maˇ kiˬ. Chi ve caˇ te maˇ cuˬ. Maˇ cuˬ ve. G'a shaˍ te hpawˇ la. Ciˇ mehˍ jaˇ la caˇ. Mehˍ maˇ mehˍ a g'a caˇ ce. Ciˇ mehˍ jaˇ la na. Ciˇ mehˍ jaˇ la mehˍ. Mehˍ maˇ mehˍ a caˇ mehˍ a leh hpiˍ g'aw mehˍ ve. Ehˉ hpiˍ hkeh neˇ hkeh maˇ caˇ maˇ hpaˇ teˇ pehˇ caˇ maˇ tehꞈ. Caˇ pehˇ, caˇ pehˇ. Ciˇ pehˇ tuˬ ngaˬ teˇ lo la, ve neˇ a puˇ lo la. Naˬ ve ciˇ pehˇ. Hpaˇ ma teˇ hpaˇ ma awˬ lawn kaˬ lo ha ceh ceh ma cawˬ caˇ ma awˬ lawn kaˬ lo g'a ce. Yaˇ paˍ ciˇ pehˇ naˬ ve neˇ ve. Tawˇ kawꞈ nawˉ hk'e chi te la hk'e dawˇ ve. Tawˇ kawꞈ nawˉ ce ve cawˬ, tawˇ kawꞈ nawˉ teˇ ve chi kawꞈ ve 15 daꞈ piˇ mehˍ. Tawˇ kawꞈ nawˉ 15 daꞈ ve, ve g'aw fehˉ leh, awˬ daꞈ ma te ve hk'e leh, Minnesota hk'e caˇ tuˬ te yaˇ. Chi kaꞈ ce k'awꞈ yaˇ. Yehˬ awˬ chi meh maˬ tuˬ leh yaꞈ hk'e dawˇ ve cawˬ chaw law. Chi teˇ maˬ maˬ hkiˉ, maˬ hkiˉ te leh, maˬ k'oˆ maˬ, maˬ k'oˆ maˬ te, chi teˇ ve, chi teˇ maˬ, nuˇ fiˍ ngaˇ fawˍ naˬ kawꞈ te maˇ te. But the installer called me that the installation price is 800, not included what it has. That's why too much money. Can you find another cheaper one? Ngaˬ chaw ngaˬ ji la maˇ mvuhˇ shaˍ piˇ ve yehˬ jaˇ jaˇ. Teˇ yehˬ piˇ teˇ yehˬ la. Maˇ mvuhˇ shaˍ piˇ ve ce mehˍ. Shaˍ piˇ k'oˆ mehˍ, shiˍ piˇ ce lo. Yaˇ hk'e te k'o ma la la vaˬ shiˍ hkuˇ meh tehꞈ yawˇ le miˬ dawˬ shiˍ hkuˇ te ve. Chi ceh lehˬ awˬ loꞈ e hku ve maˇ te shehˆ family awˬ mehˍ hpaˇ. Ngaˬ loˇ chi a miˇ na, ngaˬ pa hk'a sheh awˬ loꞈ e a cawˬ yehˬ a cawˬ ne hk'e te. Hk'aˬ laˇ yehˬ ve, yehˬ na laˇ maˇ hk'aˬ laˇ. Ngaˬ teˇ viˬ na teˇ hpaˍ hk'a chehˇ a chaw viˬ na cawˇ bawˇ teˇ shiˍ miˇ te, liˇ ciˍ miˇ liˇ te cawˇ bawˇ ma, hon shiˍ te lo. Maˇ maˇ shiˍ chi teˇ shiˍ teˇ chi dawˬ hpaˇ ve mehˍ. Teˇ chi dawˬ ve mehˍ hk'e ngaw mehˍ suˍ. Hk'e taw mehˍ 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 ngaˬ nyi a maˇ caˇ laˬ a. Viˬ na taˇ laˬ ve a ve, viˬ na taˇ laˬ ve a. Teˇ shiˍ teˇ chi nyi dawˬ ve ce, ca caˇ ngaˬ mehˆ law g'aˇ maˇ yonˍ, maˇ mehˆ law g'aˇ maˇ yonˍ g'a ve. A shu leh a la law ve caˇ ngaˬ teˇ shiˍ teˇ chi nyi dawˬ ve. Chi hk'a ve, chi nyi hkawˇ hk'a chi nuˇ awˬ pa yehˬ a puˍ liꞈ htaˇ te lo gaˬ g'a caˇ ve taꞈ k'aw k'oˆ mehˍ. G'a caˇ yoˬ. Maˇ shehˍ shu naˉ tsuhˇ kuiˬ laˬ maˇ yeˇ le naˍ. Hk'e te awˬ yiˇ g'a caˇ shaˍ ve law law mehˍ hk'e k'oˆ e te la naw. Hk'aˬ le a miˇ haˉ ve na shuˍ, paw teˇ hpaˍ hehꞈ. Awˬ g'aˇ tehꞈ miˬ hk'oˆ awˬ leh tehꞈ leh miˬ giˇ a ce mehˍ yaꞈ pehˍ leh hpaw. A miˇ haˉ lawˬ hk'e, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˇ giˇ shiˍ, eˇ mvuhˇ shehˆ chi teˇ zuhˆ ve a. Awˬ g'aˇ lehˬ, teˇ hpaˇ ma ne a ceh kawˆ htehꞈ ve shehˍ hpaˇ ma gaˬ lehˬ cawˇ lo chi maˇ kawˆ te a caꞈ hk'a gaˬ shehˍ g'aˇ gaˬ e. Shehˍ ceh nuˇ gaˬ a shu shaˍ maˇ liˇ maˇ heˆ awˬ leh kuiˉ. Shehˍ ceh leh heˆ. Chi hk'e te ve cawˬ ma cawˬ. A miˬ ceh leh giˇ chehˇ yaw ve laˇ. Awˬ htaˇ lawˬ taˇ jiˇ hto a laˇ ca kaꞈ. A miˬ te nyi ma lo, ngaˬ ve le shaˍ ve leh te la e. A miˬ te ngaˬ ve luˬ maˬ hk'e te sha yaꞈ. Kaˇ dawˇ htaˇ yuˬ tawˆ la kaˇ dawˇ tuˬ pawˆ lawˬ hk'e coˇ cuˬ ngaˬ ve telephone htaˇ lo hk'e deuˬ maˇ nawˬ ve a. Hk'e ca kaˇ geh shaˉ yaˇ. Naˆ mehˍ yiˇ maˇ jaw, awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ maˇ jaw te leh biˇ kiˇ a viˇ maˇ jaw ce la. Eˬ, hk'e te la laˇ. Yaˇ awˬ hk'e te la. Chi ve a yawˇ kaꞈ lu nyi kiˬ kiˬ te g'a ceh cawˬ laˇ. Ngaˬ htaꞈ ngaˬ paw nehˬ le, yuˬ hpuˇ a le. Hk'e te chi, gaˬ la kiˇ a le, a paw de ne a vaˇ de ne ca dawˇ ngaˬ htaꞈ laˇ ceh. Cawˬ ngaˬ mehˍ. Ngaˬ mvuhˇ piˇ hpawˇ mvuhˇ cha geh hpawˇ te leh uˉ lo mvuhˇ cha hpawˇ cawˇ leh, mvuhˇ ve dawˇ hiˆ daꞈ la hpawˇ ngaˬ cuˬ, ngaˬ cuˬ paw de, ngaˬ cuˬ ngaˬ paw ceh leh chi htaw caˇ ceh awˬ shiˍ nawˬ leh, chi yawˇ ve a g'awˇ miˇ law, yawˇ ve a g'awˇ miˇ. Eˬ, shaˍ laˇ shaˍ laˇ. Paw shiˍ shaˍ laˇ ce. Eˬ, dawˇ yaw shaˍ laˇ nawˬ. Shaˍ laˇ. Maˇ shaˍ paw shiˍ shiˍ teˇ shaˍ chi ve k'awehˇ ce nawˬ. Minnesota lo k'awehˇ caꞈ heˍ caˇ ngaˬ ve ce. naˍ teˇ hpaˍ liˇ ca ngawˬ gaˇ leh ce maˬ. A yehˬ awˬ ha teˇ htaˇ heˍ shiˉ suh laˬ leh, awˬ ha teˇ htaˇ heˍ shiˉ suh laˬ leh. Chi pawˆ, chi pawˆ. Nawˬ laiˉ shuˍ ma te ve. A yeˇ-oˬ, shaˉ loˬ laˇ. A yeˇ-oˬ. Shaˍ ve htaˇ ve k'o te ve. A yeˇ. Maˇ kaˇ sheˍ la ce kehˬ leh. Shaˍ ngawˬ shaˍ mehˍ te. A maˬ maˇ lo yuˬ hkawˇ ve tuˬ. Oˬ, teˇ pawˆ leh hk'a tcuh naˉ ma mehˍ. Neˬ chaw ngaˬ awˬ biˇ nehˬ biˇ e la. Awˬ biˇ nehˬ biˇ e chehˇ ce la. Maˬ shaˍ hpaˇ awˬ caꞈ caꞈ chehˇ ngaˬ shaˍ caꞈ chehˇ. Shaˍ leh tehꞈ laꞈ shaˍ maˇ htehꞈ yuˬ hkawˇ ve ngaˬ tuˬ. Meh ve heh caˇ ngaˬ maˬ. G'a iˍ sheˍ. Mehˬ hpaˇ-oˬ, chi maˬ shaˍ hpawˇ mehˬ. Maˬ g'a te leh hk'aˬ nyi cawˬ e leh hk'e mehˬ shehˍ leh. Chi maˇ kuˬ shiˍ mehˬ. Maˇ kuˬ, maˇ kuˬ shiˍ mehˬ chi ve. Chi maˇ kuˬ shiˍ mehˬ k'o maˇ cawˬ. Chi ve ngaˬ la la g'a caˇ mehˬ. Chi teˇ awˬ suhˍ maˇ cawˬ la, a maˇ kuˬ shiˍ maˇ mehˬ heˆ laˇ. Mehˬ, maˇ mvuh ceh mehˬ, chaw maˇ mvuh ceh mehˬ. Maˇ mvuh ve ve mehˬ chaw mehˬ. A mi te ni ve chehˇ sheˍ suhˍ ceh kaˇ k'oˆ leh. Chi a htoꞈ ceh ve. Chi pehꞈ nuˇ ceh ve. Pehꞈ nuˇ ceh. Pehꞈ nuˇ ceh mehˬ chi teˇ a. Pehꞈ nuˇ. Pehꞈ nuˇ hpaˇ laˇ maˬ shaˍ hpawˇ hpaˍ shuˍ e la. Chi a na gawˇ ma mehˬ. Na gawˇ ma pawˆ mehˬ chi a. Ngaˬ cuˬ liˇ na gawˇ ma pawˆ. Na lo liˇ ca dawˇ ngaˬ yaꞈ te a ceh. Maˇ kuˬ ceh na gawˇ ma ceh. A lo, a lo. Na gawˇ ma teˇ hk'aw lo geh teˇ yaˇ la. Awˬ shiˍ liˇ nawˇ shehˉ la na gawˇ ma shiˍ hk'a le cuˬ. Chi a mi hk'aw na. Chi teˇ hk'aw maˇ nawˇ yaꞈ shaˍ hpaˇ-oˬ. Chaw nawˇ chehˇ la. Na gawˇ ma shiˍ. Na gawˇ ma shiˍ mehˬ chi teˇ. Chi na gawˇ ma shiˍ hk'e yaˇ ve pawˆ chi pawˆ. Chi pawˆ chi pawˆ mehˬ. Maˇ cuˬ. Chi teˇ pawˆ chi pawˆ. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shehˉ pawˆ awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ hk'a la. Pawˆ chi pawˆ. Hk'e yaˇ ve behˇ yaꞈ shuˍ hpaˇ-oˬ k'awꞈ jaˇ la k'o. K'awꞈ taˍ na hpawˇ leh k'awꞈ jaˇ la mehˬ ngaˬ maˇ na lo. Na jawˇ yaˇ ceh heˆ. La cawˬ te la g'a leh. Jawˇ yaˇ ceh heˆ. Hk'e te leh cuˬ pawˆ lo. Yaˇ ve behˇ yaˇ lo. Oˇ ve a htoꞈ le hk'a la ce. Yawˇ a htoꞈ naˬ hk'a la ca dawˇ maˇ shaˍ. Maˇ mvuh, maˇ mvuh ceh liˇ laiˬ maˇ hk'a laˬ la. Laiˬ ceh, teˇ ceh nyiˇ ceh shehˉ ceh awˇ ceh ngaˇ ceh ve la. Hk'e te chi ve maˇ shaˍ tuˬ ceh naˍ. Hk'e te lo ve vaˬ. Jaˇ nuˇ la. Jaˇ nuˇ leh a vaˇ leh, a htoꞈ le hpaˇ-oˬ teˇ ceuˬ. Maˇ cawˬ jaˇ nuˇ. Jaˇ nuˇ paw chi awˬ ceh awˬ yehˬ tuˬ taˍ ce. Awˬ ceh mvuhˇ mvuhˇ guiˬ leh tawˉ leh k'awꞈ ce tawˉ chehˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hk'a taw ce. Maˇ jaˇ nuˇ. Chi ve jaˇ nuˇ ve hpaˇ awˬ nyi-oˬ. Chi ve jaˇ nuˇ ve hk'e te chi a, meh daˇ laˇ mehˍ chi. A nyi laˇ mvuhˇ miˬ htaˇ meh daˇ laˇ ce mehˍ. Meh daˇ laˇ ve ve leh ve, ve ve piˇ cawˬ. Htaˇ cuˬ naˆ kiˇ lo dawˇ nawˬ hpaˇ chi te meh jaˇ. Jaˇ nuˇ meh jaˇ laˇ ve, vaˇ paw, chaw vaˇ paw chi na vaˇ paw ce mehˍ hpaˇ-oˬ. Hk'aˬ miˬ mvuhˇ miˬ lo la na vaˇ paw ce mehˍ. Maˇ lo a leh geh ca law hk'a ce awˬ suhˉ. Hk'aˬ miˬ mvuhˇ miˬ lo vaˇ paw, na vaˇ paw. Hk'e te ve, nyi baw la lo ve htoꞈ la. Chi teˇ vaˇ paw nawˬ, vaˇ paw. Chi ve maˇ miˬ baw hpa chi ve naˍ, shiˍ maˇ htoꞈ naˍ. Cawˬ ceh maˇ shaˍ. Nyi baw te mehˍ maˇ cawˬ. Nyi baw te hawˬ geh teˇ mehˍ. Eˬ, hpaˇ-oˬ. Chi ve teˇ mawˇ miˇ hk'aw te ve lehˬ, heh piˍ a shawˉ a nyi mawˇ miˇ lo ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ g'a chi lawˬ hk'aˬ na hpaˇ awˬ ceuˬ lehˬ, miˬ bawˬ tawˇ chi maˇ cawˇ te leh, chi ve miˬ bawˬ mehˉ lo shiˍ la. Nawˬ chi chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˬ shiˍ jaˇ. Miˬ bawˬ chi leh hk'aˇ, a nyi awˬ chehˇ hk'aw taˇ, a chi ve nawˬ maˇ paw, chi vaˇ ceh maˇ paw, vaˇ ceh maˇ neh. Taˍ neh liˇ, chi kehˬ leh chi lawˬ. Hk'e te te chi ca hk'aiˉ, vaˇ ceh maˇ paw. Yaˇ miˬ guiˬ, yaˇ miˬ guiˬ hk'e te chi g'aˇ lawˇ mehˍ. Ngaˇ naˍ tiꞈ gaˬ. Mvuhˇ naw faˉ liˇ, mvuhˇ naw faˉ liˇ, mvuhˇ naw faˉ, mvuhˇ naw taˇ nyi chehˇ, g'aˇ lawˇ ve gaˬ. Mvuhˇ hk'aˇ leh g'aˇ lawˇ maˇ caꞈ viˉ sheˍ maˇ shiˍ leh caꞈ viˉ piˇ maˇ shiˍ. Pehˬ cawˬ ve. Oˇ, k'ai, chi na g'a law yehˬ tawˇ kawˆ choˬ gaˬ ve pa leh, tawˇ kawˆ nawˉ, tawˇ kawˆ nawˉ htawˇ jaˇ ve mehˍ. Tawˇ kawˆ nawˉ taˇ maˇ nawˉ. Yaˇ nyi ca viˇ kawˆ chi teˇ chi ngaˇ dawˬ piˇ a. Chi teˇ piˇ ve, teˇ laˇ kaˇ hu a law teˇ piˇ, tawˇ leh teˇ caˇ yaˇ. Chi teˇ piˇ teˇ chi ngaˇ dawˬ piˇ a mehˍ yaˇ nyi. Chi leh k'o meh kaꞈ pawˍ e. Oˇ, teˇ ti la ce ve hk'aˬ caˇ g'a kiˇ cawˇ paw leh chaw, maˇ meh ceh ve la yeˬ k'o chaw. Chi hk'e leh vaˬ hpaˇ oˇ, chi hk'e leh, chi hk'e leh leh hu. A nyi kiˇ kaꞈ luˉ te kiˇ geh leh, a miˇ paw shu hkanˇ dawˇ teˇ hpaˍ la, dawˇ paw htaˇ la, tanˍ kuˉ e ca ma ve chi. Teˇ te ca uˉ htawˇ caˇ ve leh tanˍ kuˉ daꞈ ve. Hk'e te htawˇ liˇ htawˇ caˇ ve k'o, kuˉ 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 giˇ taˇ giˇ yaˇ nyi ma miˇ la e. Nyi ma miˇ e uˉ ve a hk'e ve yaꞈ meh htawˇ hk'aˬ ve uˉ le. Chi teˇ kawˆ ca g'a leh, chi teˇ kawˆ g'a te a. Nyi ma liˇ maˇ caˇ te ji la meh. Awˬ ti maˇ shiˍ la. Teˇ kaꞈ maˇ yuˬ tehꞈ kanˉ leh te chehˇ leh, maˇ shiˍ jaˇ. A meh nawˬ htehˇ mehˉ ku neh ceh ceh paw teˇ hkawˇ. Hk'aˬ lo mehˉ hk'aˬ lo hk'e leh, ngaˇ ca kawˆ heh ve, ngaˇ piˍ tuˬ. Meh hpaˇ, gawˬ nawˉ ve, geh nawˉ htawˇ jaˇ te mehˍ geh nawˉ. Awˬ suhˉ taˍ a g'awˇ ve awˬ suhˉ taˍ deh laˇ. Htawˇ le htawˇ piˇ te nawˉ le. Hk'e nyi ma nyi ma leh hk'e taˍ te la. Kaˇ laˇ ve te hawˇ te leh, ngaˬ ngawˬ e htawˇ te Mexican htawˇ leh hkawˇ, Mexican chaw teˇ hpaˍ htawˇ leh hkawˇ. Maˇ chaw caˇ e le paw leh taˇ maˇ nawˉ. Chi ve, iˉ ki taw nawˉ geh nuˇ e. Hpaˇ yaˇ ve liˇ maˇ te cawˬ te ma oˇ meh law. Nawˬ e, Hiˉ hpaˇ yaw biˇ a biˇ la leh, maˇ te te, geh nawˉ htawˇ caˇ e chi te meh shu, meh mvuhˇ e la pawˆ leh, Chi hk'oˆ lo hk'e te cawˬ tuˬ dawˇ a. Caˇ g'a yaw e. Nehˬ hpehꞈ lo e. Caˇ g'a yaw pa. Yaˇ hkeh nuˇ kaꞈ caˇ g'a ce ve k'o meh. Gawˬ hk'aw hpu yoˬ. Hpaw mehˍ tuˬ a. Suh vaˇ jaˇ laˇ. Te luˉ luˉ yaꞈ laˇ. Te luˉ te luˉ kaꞈ e. Kaꞈ suh kaꞈ law e. Hk'e nawˇ hk'e nyi hk'e te poˆ ve g'a caˇ poˆ ve kehˬ. Fehˉ kiˬ leh duˉ poˆ ve pa mehˍ laˇ. Mehˍ maˇ na ngaw fehˉ kiˬ leh duˉ poˆ ve tuˬ. Kaꞈ suh hkawˇ hk'a laˇ hk'e te leh awˬ dawˇ nyi hk'e te pawˆ tuˬ nyi hk'e te tcuh. A te ve tawˇ yaˇ ngaˬ hui hk'e ceh nuˇ hk'e te a taˍ la. Awˬ hk'aw chehˇ ngaˬ la. Maˇ mehˍ pa. Awˬ nawˉ hk'aˬ hk'e te nuˇ hk'aˬ hk'e te maˇ nuˇ sheˍ htawˇ tawˇ leh, nuˇ g'a taˍ leh poˆ hk'aw leh hk'e mi sheˍ leh awˬ ca k'aw ca caˇ ce mehˍ. A shaˉ teˇ hkawˇ shaˉ mvuhˇ yaˇ leh pa ca k'aw giˇ la shaˍ leh, viˉ tuˇ yaˇ ve cuˬ ngaˬ teˇ lu teˇ k'oˆ la ngaˬ leh pehꞈ chehˇ ve nawˬ la tuˬ ve law maˇ. La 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 jehˇ daˇ jehˇ daˇ kaꞈ chehˇ la maˇ kehˬ. Nyi hpaˇ lo te tuˬ cawˬ chehˇ la. Maˇ nuˇ sheˍ la la te a. Ngaˬ hui maˇ e nyi. Maˇ shiˍ k'o maˇ tawˇ cawˇ na maˇ shiˍ k'o. Maˇ shiˍ. Maˇ heˆ hpaˇ maˇ hk'e taˍ k'o meh, pehˉ meh meh meh, a i awˬ hk'aw nu leh maˇ caˇ leh meh shiˍ maˇ te te ve. Htaˇ taˇ maˇ g'a. Kaˇ ve kaˇ ve la lo meh. Nuˇ e la. Heh ceh la na. A ceh heh ve la ce hk'aˬ htaˇ nawˬ k'o tawˇ cheˇ tuˬ oˇ, oˇ pa ca taˇ ve la pa la. Ha, laiˉ shuˍ te viˉ na. Laiˉ shuˍ te viˉ shuˍ liˇ g'a gaˇ leh g'a shuˍ. Shuˍ liˇ a shiˉ la e te chehˇ viˉ. Shaˍ mehˍ hpaˇ-oˬ, a shaˍ leh tuˬ a k'awehˇ ce mehˍ. Taˇ ca giˇ a g'uˇ nawˬ maˇ na ca giˇ a te a k'awehˇ shaˍ mehˍ hpaˇ-oˬ. A shu mvuhˇ hkaˇ chehˇ cawˬ chehˇ laˬ tuˬ g'aˇ yeˬ g'aˇ chehˇ chehˇ ve nyi ma neh liˇ shaˍ g'aˇ chi teˇ nawˬ g'a. Laˇ viˉ nuˬ k'awehˇ viˉ chehˇ leh. Taˇ leh chehˇ g'a viˉ. Hk'aˬ nyi g'aˇ hk'e te tuˬ te viˉ. G'aˇ miˬ hpaw leh g'a taˍ hk'aw k'oˆ tuˬ te, g'aˇ miˬ hpaw leh g'a taˍ k'oˆ ce mehˍ. Ngaˬ hpaw dawˇ naˇ ve hpaˇ-oˬ. A k'ai, uˉ cuˇ lo, nawˉ shiˍ hkanˍ chaw teˇ hpaˍ uˉ hpawˇ chehˇ ve law, teˇ chi yehˬ hpaˇ cawˬ ve law. Caˍ paˍ shaˍ ve, chi hpawˇ nyiˇ yehˬ shehˉ yehˬ ce, chi hpawˇ teˇ yehˬ ce. Yaꞈ k'aw taˇ lo chi a, yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ve, ca ciˇ taˇ hk'e te lo, ca ciˇ taˇ tcuhˍ te te. Chaw ngaˬ hpaˇ, ngaˬ meh tcuhˍ yehˬ naˍ baˬ leh yaˇ dawˇ kiˬ laˬ shaˍ teˇ nyi dawˇ nawˇ ve tuˬ, chaw ngaˬ family corner ce yawˇ ve yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw chi k'oˆ ve law law chi, a meh tcuhˍ jawˇ geh chi ve chi, taˇ htaꞈ maˇ yaꞈ k'aw naˬ cuˬ lo taˍ ve law law hk'e te htaˇ lo, hk'e te a meh a meh chehˇ hpehꞈ ve law. Hk'e te yawˇ teˇ g'aˇ leh hpehꞈ tehꞈ k'o hoˉ ve law tcuhˍ. Meh hpaw taˍ ve meh. K'ai chaw yaˇ k'aw pon ceh chehˇ ve meh yehˬ neh ngaˬ, meh maˇ laˇ ngaˬ tehꞈ maˇ shiˍ yaˇ. Chaw yaˇ k'aw pon ceh chehˇ ve law yehˬ. Ngaˬ cuˬ, yawˇ k'awꞈ tehˉ nawˬ behˉ yaˇ hpawˇ, pawˇ ceh hkanˍ leh pawˇ te tuˬ tuˬ ce nawˬ behˉ yaˇ hpawˇ lo. Ngaˬ ve chaw taˇ ve hpaˇ ngaˬ ve pa leh, Teˇ la teˇ hk'e te mehˍ. Ceh te mehˍ, hpaˍ tuˬ nawˬ g'a na g'a hkuˬ ne, g'a nehˉ hkuˬ la maˇ yiˬ ngaw ha yaꞈ shawˉ lehˬ. Shawˉ suhˍ naˍ nyi gaˇ yaˇ meh, a meh suhˍ naˍ nyi gaˇ leh awˬ ve tuˬ yaˇ, nawˬ ve taˍ yaˇ ve tuˬ yaˇ mehˍ. Taˍ yaˇ ve kaꞈ tuˬ yaˇ hpaˍ-oˬ, taˍ yaˇ ve sheˍ leh ve tuˬ yaˇ. G'a miˬ jaˬ huˉ g'a tuˬ ce. Yaꞈ ceh tawˇ yoˬ hpawˇ geh awˬ gaˇ na mawˬ. Tawˇ kawˆ ceh.